Dwi wedi, ie. Dwi wedi cael cwpl o crushes, actually, ie. Fi'n hoyw, so yn anffodus oedd lot o nhw ar fel boy straight. Not the healthiest, ond na fe. I had the same crush on a guy for about 7 years in primary school, and he had the curliest little hair. He was so cute. I'm prone to having a lot of crushes, to be fair. Growing up as a gay kid who's always been told that being gay is wrong, realising that I had crushes on girls, I was a little bit like, oh, like I'm doing something really bad here, you know, like this is naughty, I shouldn't be feeling like that. Oh my god, cusan cyntaf fi, fi'n cofio mynd mewn a just mynd, bleh. Like, o'n i just ddim yn gwybod beth i wneud. Ond oedd e mor lyflu, oedd y ddau ni just yn chwerthin. O'n i yn train station yn Llundain rhywle, a y ddau ni just yn chwerthin. A oedd e mor ffynnu, oedd hwnna wedi really sefydlu perthynas ni. O'n i mor embarrassed. If a black girl could go red, she would have. Ond o'n i mor embarrassed. And yeah, ffaith o'n i chwerthin ar ôl, a dde di mynd yn anghywir, oedd hwnna'n neud popeth mwy special. A fi'n teimlo lwcus i wedi bod gyda rhywun oedd e fel, it's okay, babes, you're safe. Dwi'n meddwl fi nath gwneud y symudiad cynta, ond nathon ni just kind of mynd amdano fo. Ac dwi'n meddwl bod mi oedd o'n cusan da o gwbl, achos o'n i rioed wedi wneud o'r blaen. Ond ie, o'n i yn teimlo'n really kind of cool amdano fo, achos oedd o'n milestone o'n i wedi kind of pasio. Yeah, I've been in some relationships, some not great, which I think is probably through not really knowing how to navigate relationships, like knowing how to have a healthy one. And so kind of putting up with things from people that I usually wouldn't, but just not really knowing how to go about it, I guess. Dwi wedi cael rhyw o'r blaen, dwi'n caru rhyw. Fi'n meddwl mae rhywun rili bwysig mewn perthnasau, os yw hynny dyna beth ydych chi eisiau gwneud. Dwi'n cofio... Oedd wedi digwydd yn Camgymeriad, ni wedi bod yn trio am spel bach, oedd ddim cweit yn digwydd, y ddau ohonon ni'n really nervous, tro gyntaf ddau ohonon ni. A wedyn oedd wedi digwydd, a fi'n cofio edrych lan ar fe, edrych yn ar fi, a fi'n like, oh my god, it's happened. Oh my god, amazing! A dde just yn teimlad really lyflu rannu hynna gyda rhywun oedd tro gyntaf nhw hefyd, a o'n i'n checo mewn i gilydd, it was lush. Oedd y tro cynta'n eitha anraddodiadol. O'n i'n mas tu fas, o'n i di meddwi, ond fel fi ddim yn dyfaru fe o gwbl, oedd e'n amazing. O'n i'n gwybod, achos be sydd â ni ar hyn o bryd â pôn a gweld be dylse rhywbeth edrych fel, o'n i wedi profi be actually yw ryw, mae fe'n fel messy, mae fe bach yn frwnt. Chi'n chwerthin trwy'r amser, mae pethau'n mynd yn anghywir, you slip. Yeah, oedd e ddim yn romantis iawn, oedd e ddim yn incredible chwaith, ond fi'n eitha falch fi wedi wneud gyda rhywun o'n i ddim yn nabod yn dda iawn. OK, so na, dwi heb. Heb wedi bod yn sexually active efo rhywun arall o gwbl. Mae yna lot o pressure o y byd rownd y tŷ a pobl eraill I fod mewn rhyw fath o chysylltiad erbyn rhyw dyddiad, rhyw oedran lle os ti heb, mae pawb yn edrych at ti like, what? Dwi'n credu mae lot o pobl yn cael expectations, ac maen nhw'n meddwl fel, beth ni'n gweld ar social media, hwnna yw'r peth maen nhw eisiau, so it's not real, sim hwnna'n bywyd. Achos mae gymaint o fel negeseuon wahanol am fel dyle menywod ddim cael unrhyw fath o body hair, dyle bechgyn byth wneud hwn neu gwisgo hwn, a wedyn mae hwnna I gyd yn effeithio ar fel y brofiad, achos wedyn mae diffyg fel cyfathrebu, achos maen nhw ond I gweld porn sy'n mor eithafol a eitha disgusting ac yn really yn perpetuate bod rape yn okay. Chi'n gweld lot, dim unrhyw cyfathrebu, mae fe'n eitha fel violent a bygythiol yn enwedig tuag at fenywod. It's very made usually in a way that's very fake and not how sex actually happens at all. And so, you know, if you go in for your first time and the only thing that you know is porn, you're expecting all the wrong things because it's just not going to prepare you for that at all. Dwi'n meddwl ddyliau ni fod yn sôn fwy yn y cymdeithas am y ffaith bod porn yn gallu
mae'n gallu bod yn addictif. So mae lot o bobl yn mynd yn gaeth iddo sydd yn y pen draw yn gallu gwneud i bobl deimlo'n unig ac yn ddiwerth. A jyst meddwl mae dyna di'r ffordd o trin merched hefyd. Mae yna lot o negative connotations, especially efo porn, ond actually, mae yna ffordd o self-exploration, sydd yn ond yn gallu digwydd off weld rhyw mewn ffordd ti beth wedi ymateb i. Deall stuff amdano dy hun wrth weld rhyw neu consuming sexual content yw gallu bod rhan o self-exploration. A dwi'n meddwl, weithiau mae hynny'n cael ei just completely tosi allan. Ond actually, os mae gen ti cwestiwn amdano gender ti a rhywioliad di a unig ffordd ti'n mynd i deall os gen ti dim rhywun arall i explorio gyda yw weld o a meddwl amdano fo. I mean, there's a lot of messages from social media anyway which like make women feel so objectified. But I think as a trans woman, I feel really objectified by, like, I don't know, like I feel anytime I have like some sort of relationship with a man, it's often quite objectifying and there's not a lot of respect there. And I think that'd be a lot different if I was not a trans woman, for example, so yeah. Fi'n mynd mas mewn colir a mewn ffrog weithiau, fi'n lyfo dreso lan. A mae fe'n diddorol achos yn anffodus ddim jyst bechgyn sy'n neud e, achos fi'n berson hoyw a fi'n bachgen, mae menywod lot o'r amser yn credu bod yn iawn i fel cyffwrdd a fi. Fel fi'n eitha fel controversial ran, fi ddim yn becso, fi'n hoffi cyffwrdd, mae fe'n fel love language i fi, ond fi'n gwybod i lot o bobl fi'n gweld fel gay friends fi, mae merched yn mynd lan a fel cyffwrdd nhw, a maen nhw'n really anghyfforddus, ond achos maen nhw'n gay, they should like it. Yr un peth dy boys, mae boys yn cyffwrdd yn ddau, a maen nhw fel, oh, you're gay, you'll like it. Mae'n really anodd, achos fi'n meddwl am ages o'n i ddim cweith yn dill beth oedd objectified, a o'n i'n neud esgusodion ar lles pobl eraill, ond actually fi wedi cael pobl yn cyffwrdd fi'n anweddus, yn gweud pethau rydyn anweddus, o fewn gwaith, o fewn ysgol ar y stryd, mae'n digwydd fwy aml na gen i'n siarad amdano fe. A mae'n siom, ond yr un pryd fi'n hapus fi wedi cael pobl fi gallu siarad i ddeall y teimladau, a oedd rhywbeth i digwydd 2 blynedd yn ôl, o'n i ddim wedi sylweddoli tan yn ystod y pandemig a stuff, o'n i fel, oh my god, mae hwnna wedi digwydd. O'n i'n teimlo mor eog am ages am ddim, hala report neu codi'r llaw gweud dyma beth sydd wedi digwydd. Oedd yn cymryd amser i fi prosesu, so fi just fel, mae rhaid chi bod garedig i'ch hun a cofio ddim dybai di, os mae rhywbeth yn digwydd, it's just shit. Consent is trust, absolutely. And it's telling someone what you are comfortable with, what you're not comfortable with, and having like very clear boundaries about that. And it doesn't have to be like clinical, but it needs to just be a respect for you, respect for me. It needs to be very like equal, I'd say, yeah. Mae amdan pob tro ti'n trio rhywbeth mewn perthynas i bod yn agor gyda ei gilydd am be ti eisiau a be sy'n mynd i bod yn saff, neu os ti'n trio rhywbeth, mae hanner ffordd trwyaf, mae dim yn saff i bod yn gallu dweud na. Ond hefyd, mae amdan pigo fyny, a mae gen bod yn anodd, fel rhywun autistic, mae social cues yn really anodd i pigo fyny. Ond cues sydd yn dweud wrtho ti bod rhywbeth dim yn teimlo'n iawn. Consent i fi yn teimlo fel, yn edrych fel checo mewn dy partner chi, parhau gael sgyrsiau, siarad. Fi'n meddwl, chi'n gallu gweld y darllen fel ffordd mae rhywun yn eistedd, ffordd mae rhywun yn ymateb i ti, ond os i really eisiau gwybod jyst gofyn y cwestiwn, a bydd rhywun siŵr o fod yn rhoi ateb really honest, a fi'n meddwl mae hwnna'n really bwysig gyda consent.